Appí réngamém odokké aku réngam dok kéraropé garung ko odokké silo ngolu gíyém. Télé Kaito Baba mondir to odokké sé majon aku gíbinda. Bye. Hi. Odokké émpila supak tolo Kaito Baba mondir to réngam nolum kindapé Baba bí kapin tani ko aji okkomol kumye ji panam mondir ngoluk Kaitong ancholik ara so duné. Baba mondir jab lengkan odokké réngam nolum kai deri video sé style lagila. Supak arang olop gango marapé sé pani jogan jo lengkan pé mérung. Sémpin pani jogan ko kapé mílo ko aipé ngolukké pé aisurak bon na, émpin pani jogan ko kapé mílo ngolukké pé asilok kajogin problem kama on na. Ké Baba mondir lo gango marapé contact ko dura supo dung, odokké pani jogan ko, pani jogan caki réngam nolum contact ko tongkan ko bom na, odokké supak number lengkan ni réngam. Sa bolok kale deng muro kintu misal aiko bolok. Namsar mi lagi ase. Tobe kale deng muro. Supak pani jogan talé sé gísala dung, odokké pa gíngge kule Baba mondir alang gaye, odokké Shivratri nani dung, odokké police contact ko dura supo dung. Odokké gíngge kula alang gaye bo, bar video kati lupa pa. Réngam nolu kindapé ngoluk sé Kaito Baba mondir sé légapé Torulota Kutum bí mota, odokké dek aru dek singer he Baba mondir sé légapé ngitam mota, karon Baba mondir, Baba bí tura dura bí édíko he tari kumné bira je odokké ho. Jetia he mondir so okkomal kumné je édé para gati réngam nolu he kumtor bilangka, odokké Baba mondir lé bilangka ni kaigla. Baba mondir alang olop ba gerak bo. Baba mondir sé enekua ke kahini ene na rela be no luye baru. Video sob kati luto ba. Baba mondir he bon na, sara he Baba mondir di, odokké pa réngam lengkani Baba mondir si, odokké Baba mondir sé enekua na jega khon, karon jot neki Baba ngolukké tura dura do, émpini ngolukké do:lung sé ngasore ama, odokké jetia Baba sikao, odokké do:lung sé ngasore abarung bole ningku odokké pa hem aye bole lengkani. Odokké supak sém Mising Autonomous Council odokké supak hém ajjoko hayam pam hal gídung, odokké aru hém sorkari aru dekko bebostha ngém mobi komda ledupé, odokké supak jega hém aipé kangkan ru moiku Baba mondir sém, odokké Baba bí aipé ainé tani ko ai, odokké bí aipé dormosin tani ko ai, bíkko okkomal kumné je édémé para gai, ngoin mal kumka, ngomsin 2022 son ara so YouTube channel ko kulila amrang kam to, odokké émna kumdak do ngoin kulila ran to, odokké ngoin baro okai ko biye korol gapé. Mondir ara hopé arangar shopping gaon mang bar, ara hop gaon mang nemeng ubi ko apai ru karon kumpulin gimang ai. Baba mondir sopé, odokké bila supak ngolu lengkan anyi réngam nolum sopé ko doji. Supak réngam nolum Baba ké agoré phi lengkan anyi, Baba ké agoré okol doji, odokké Baba bí kapsi kenam korikan, odokké pas ene Baba ké agoré. Ceka to réngam Baba ké agoré ceko na. Baba Mondir sé bon, odokké supak réngam dum léngkantabo, odokké Baba Mondir sé bon, odokké Baba Mondir sé kapíné ka réngam dulum supak ngo lubiyé, odokké Baba Mondir sokko supak ngo léngkankubo. Odokké supak réngam dulum télé Kaito Baba tolo mondir bikhoy ké ajjo lubi médung. Té Kaito Baba mondir sé hémpiné ka je Kaito ngoluk baba sé. Tar mane bík lipor tabí yedgabla durago sini tabí kapín imangai. Ako ngolu tu tabí kaimílo dukdak. Odokké baba bí enekua ke bí Dhormo tani ko ane bí, bíkko tar mane okko mal kumnyi je édémé para. Supak siné aipé bím okko mal kumnyi ta mondir supak para. Birak bí sidago si agon si léngkantobo. Odokké réngam nolum kumdana lulung bím lékko rakum nolu kangkolo gílangka, lékko rakum kumkolo gílangka nolu koropé lupa dung. Odokké silo video sé réngama séggobong, odokké réngam nolu video sém ko kato yak like subscribe ko bilangka.